Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Ya, tabi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai meri selamat lemai bala wai menyedi. Selamat datai sereta selamat bekelala mega ngagai bala menyedi kitai ke baru datai baru sangkai ninga ka ensera ba channel YouTube Anak Temuai tu iya ke dikumbai aku nya tadi Palan Ensera kitai. Au. Nyadi lemai tu baka selama mega kitai bepindang baru mendingka tampung ensera Ranggau enggau Bungsu Baya kitai ke ujung ke agi ba tusun ke 12. Anang ingat mega subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu ngagai bala kitai ke empai tauka baru datai mega. Enti sema kita tadi udah subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu dia deh kita sigi enda tinggal Lalu nemu mega lebuh maya ke bisi ngeluarka ensera enggau jerita ke bukai udah tu ila laban agi bedau bala wai nyadi bedau mayuh au ensera enggau jerita deka dikeluarka aku udah tu ila. Nya alai enti aja au belubah ne kitai udah tembu siti siti ga baka nya iya. Ha lalu berengkah kitai sayau ke data enti kita mega beri besai agi speaker neh au tumping agi speaker ke besai mega. Nyemetak agi ga ninga nyengkung orang bilik sepiak nya enti sema kitai diau di rumah panjai. Lemai hari baka tu nadai ngawa tang enti sema enjuh malam lagi nangi kitai tadi nyau ngachau meh nya bala kitai tadi eka sepiak bilik kitai engka sida ka tinduk ka belelak. Ha nyadi ba tusun ke 11 aku ninggal kitai senentang ranggau iya ke luput udah bekau ke ditinggang buah kepayang ba pegau lebuh iya tadi ke baru datai menya sangkai ba kerangan pendai sida di Bukit Embawang ah Bukit Kepayang deh nitih ke Dunggat tadi laban ko ensera sida di menua Bukit Kepayang nya endang sigi deka ngiga orang iya ke nyanggup diri empu deka nyelam reta pesaka tauka pengeraja menya ketuai kayau sida nyedia iya ke udah karam dibai perau laban ditelan bebuli nyadi mah ba lubok siti da lebuh sida pulai ngayau baka nya ko tang taja pia. Semina ranggau kitai tu siku-iku aja mebela wang nyadi iya ke nyanggup diri empu ka nyelam nya. Ha nyadi meda tudah ranggau ke lalu apin ngeleda bendar tudah dungga tu ngidup ke iya ko ensera. Amat tak serap tubuh an tadi. Di untu-untu asa sebelah belakang sebelah dada. Tang mah tudah ranggau lalu enda ngeleda bala wai nyadi. Nya menyau kesal tudah dungga. Hah dah. Kati mah ngidup ke unggal tu dah. Pia ku iya. Nyuka abis runding dah iya bala wan nyadi. Nyau pemuas laban ke ngira seduai meh nya semak ai mah di kerangan pendai lalu lalu empai niki ke rumah panjai nya kin. Peda ta. Lalu berumban tudah dungga tu mansang ke gigi ai nya kin mah. Lalu di tipuk iya tudah ranggau ngena ai nya dia. Iya menyu jempuk tubuh ranggau tadi empai ga ngeleda. Nya menyenda liat tudah dunggat tu. Tak ditanggung iya kai bala wai nyadi datai dai nyin lalu dipangku iya semina nangka rekung aja menda ampuh laban ai. Tenda mukai mukai. Peda tang kasak tudah ranggau tu bediri lalu merejuk tama ke ai gin baru ngagai ai ke dalam agi. Nyau ngenung tudah dunggat tu. Apu! Iya lapa ga unggal tang nyelai nya pia ku iya. Nya bala wai nyadi bala kitai pelaba aku nemu enti sema seruran ninga nitih pejalai ensera kitai tu ari tusun keterubah suba. Sapa ranggau kitai nya dah. Nya. Peda ta lalu nadai ayan agi ah. Nadai dipeda iya dah. Tudah ranggau tu. Nya medunggat nyau kesal iya. Ti sema kitai ulih meda mua nyau puchat kelat bala wai nyadi. Kini meh unggal tu tadi dah. Pia ku iya. Rigau-rigau men iya tak kalat-kalat sebelah tebing kerangan nya dia. Nguji meratika. Nyentuk ke iya tadi mening tunga seberai pendai nya tebing seberai nadai agi meda tudah ranggau engka tak bisi ayan pia ku iya pansut dalam ai. Aa meda tudah ranggau tu ke lalu nadai dipeda iya nadai temu agi dia da tudah dunggat lalu deka nyingkang iya mulai kediri. Nadai munggal tu pia ke runding iya. Tak baru meniga singkang tudah dungga tu ke deka niki pulai ke rumah panjai. Dinga ngangau nyawa orang ari tebing seberai. Oh unggal. Iya lapa ga nuan ngerumban nya dah. Uji mandi dulu neh tua. Lagi ga tua niki. Pia ko Ranggau. Ukai ne udah mandi iya seduai dulu ri nya lebuh ke sangkai. Tang diatu nyu dibai Ranggau nya mandi baru ga Dunggan. Lalu nguyang tudah Dunggan mening ga tebing seberai. Peda Ranggau duduk bata batang tak rising-rising siku nya bala wai menyedi nya. Nya bedunggat tu nyau lesei-lesei gamal. Hei! Ngumba kediri nuan nya deh unggal. Aku tu kenyo abis runding nyau kesal asai ati ka ngidup ke nuan tadi. Nya, kemaya ga nuan ke datai seberai dia dah. Pia ko Dunggat udah nya. Lalu tuchum meh udah nya. Enti kitai ulih meda ku pendiau seduai iya. Enda jauh ah. Takah umur seduai iya tak bela-bela. Tak benung bujang rana-rana. Ha, lalu nyemerai tudah dunggat ke seberai kin. Tang mah. Laban iya ken sepiak ken selur mega ke seberai dah. Menjelak mata dalam ai. Dia dia meda. Nadai namu mesai nya. Iku ikan juak belawai nyadi. Enda jauh ari tudah dunggat ke duduk bata-bata di tebing seberai. Lalu pansut ke dalam ai. Lalu ngangau ke dunggat, uh, lalu ngangau ke ranggau ke iya. Uh, unggal. Uji terjun kai nuan ah. Aram. Beli sema bisi nasib. Ulih tua ikan juak la. Peda aku. Nya enda jauh nuan dia iku. Tang tumbuh nadai dipeda pia ku dunggat. Ih, kapa nuan nya dunggal enda nyamai ikan juak. Enti sema nyau tetenguk enda makai ikan. Diatu lagi mah aku ngulu ke nuan ngiga ikan pia ko tudah. Ranggau nya. Sigi utai ukai orang bukai bala wan nyadi. Ikan juak ika dipeda dunggat lebuh iya ke enselur napat ke ranggau ke di seberai nganti iya. Tang mah iku meh nya tau ke kaki Ranggau empu dah. Reti yang tadi ari ujung kaki yang tadi nyentuk ke punggung endang sigi tubuh ikan juak ah. Lalu ari pusat ngagai punjung pala tubuh mensia. Ba ya engka ka ngayah siku nya kini ya ka madah diri empu au purih nama kini tudah ranggau enda kitai nemu. Lalu enda nemu meh tudah dunggat tu. Iya menyu datai sebing seberai siku nya. Nya baru tudah Ranggau tu bebali nyadi nya. Apus mah baka tubuh kitai anak mensia tu. Ah berandau seduai kenu nyau rindang diri dah. Seduai ah. Nyau kelama nya baru tudah Ranggau tu bisi madah ke utai kendang bebatang ngagai dungat munyi tu. Unggal. Udah tu lagi. Aku ngulu ke nuan ngumbai ikan. Tak pemilih nuan meh lagi. Tang taja pia. Aku ngena ngelalau nuan dulu sigi nangkan. Ikan bukai tau dibai nuan lagi tang semina ikan juak aja meh nuan anang ngemai. Ingat ka. Pia ko. Tudah. Ranggau tu madah ke Dunggan. Au meh. Barang ke nuan munggal enti sema amat ga jaku nuan nya lagi. Laban nadai kala ga kami di menua tu bekenya. Pia ko. Tudah dunggat nah sigi amat ga nya nah pia bala wai menyadi. Diatu iya lalu empai ngelala ga sapa bagi ranggau tu ke bendar iya. Aa nyau seduai nyemerai baru pulai ke tebing seberai ngagai kerangan pendai. Tak duduk entap seduai ba gigi ai nya dia. Udah nya. Peda tangkat tudah ranggau da. Lalu mansang kai ke mimit. Iya mah ampuh ah nengka tuntun tusu ga. Ai da di pendai nya dia. Nya mah tudah ranggau tu. Lalu ngeranau ai nya. Ngempiak jari meh dalam ai nya. Tak betabu gaya jari. Nya mah ai nyau beriah. Inggar amat munyi ai tadi. Munyi kitai ke nyipat ke suar tauka sengayuh ke dalam ai munyi nya iya. Belat amat mechik. Nyadi tudah dunggat semina duduk meh ngemata ke iya ari kerangan tadi. Nama penguah unggal tu pia ku iya. Alit amat ati. Aa udah nya tadi pia ke nipuk ai tadi ngasuh ai nya beriak sereta bemunyi dia da ranggau pelalu ngangau munyi tu mega. Oh ni kita semua bansa ikan ke bisi nguan ai di Bukit Kepayang tu mansa ngambis mansa lengis datai sampal kita ne ngagai aku kitu. Tu aku beguna kita. Pia ko. Munyi leka sampi menya bala wai nyadi au ika disada ke ranggau. Aa tekala nya mega peda ta. Balat amat riak ai datai ari ili datai ari ulu mansang ngagai ranggau. Ranggau tadi udah ke nyampi munyi nya lalu pulai baru ngagai kerangan lalu duduk ngerimbai tudah dunggat. Ika mengkang dugau-dugau tadi. Ah, peda enda lama udah nya. Datai magang bansa ikan. Ni ikan empurau menya. Ika mesai pah sida ke tuai. Bala semah. Oh, bala tengadah. Endang ikan ke memanah magang. Bisi ke ikan bukai, ikan buing, ikan banta menya dia, ikan kulung. Oh, endang ikan kitai. Ai sungai bala wai nyadi. Ikan juak mega bisi, adung bisi dia. Orang nya lebai kena sigi besai, panjai. Rindu amat meda enda pia enti mesai weh. Pah tu naka iya pemanjai enti juak enggau adung tadi. Oh nya metudah dunggat. Amat tenyau sebibat dia. Singin ati ka ngerari kediri empu. Nyu takut bala wai nyadi meda ikan te. Sema bela kunyap-kunyap. Mulut ikan nya dah. Mantai kediri empu ngelawa seduai ke benung duduk. Peda lalu ka angkat tudah dunggan. Lalu di tagang tudah ranggau. Eh, ka kini nuan dunggang? Ya lapa ga nuan takut dah. Tu aku bisi ditu. Pilih nya. Nya sida udah nganjung diri ba nuan. Pia ko. Ranggau udah nya tuchum meh merening ulah siku nya. Aa nama agi dah ko ensera. Ninga siku nya ke madah diri empu udah ngumbai ikan. Anang takut aku bisi ditu pia ko Ranggau tadi. Nya medunggat lalu milih ikan bala wai nyadi. Peda lalu ditangkap iya ditanggung iya empurau tadi ke mesai pah udah nya dambi semah. Dambi tengadak nya ke bulih sejengkal ne pemesai ne amat nyau bedimbap gaya pemesai ikan tengadak tadi. Lima tunjuk jarang mah pia kitai nyema ke ikan ne pia. Nya mesai nya tengadak. Amat tak penuh ah gagang perau langkan siti ne endur ikan. Eka dipilih Tudah dunggat tu. Ha udah nya lalu madah diri ngetu dia. Ha udah unggal nyampau enda tu peda aku. Nadai ga aku ngemai ikan juak. Pia ku iya. Ha udah nya tadi nya baru ranggau lalu bejaku baru besampi mah. Au meri besai terima kasih dah ngagai bala kitai ke udah ninga kangau aku. Pulai meh kita. Dia datai maya ila aku ngangau kita baru. Bejimat meh kitai lebuh nguan ai. Ila kitai betemu baru pia ku Ranggau lalu tempik ke jeri. Puh pia ku iya. Peda telalu rari meh ikan nya dia tak kesebar aja deh. Rari kelubok baru ni ke undur kili bisi meda mudik ke ulu au. Bisi mega betatam ke ba ai dipendai nyedia empu. Nya meh tudah ra tudah dungga tu. Ii enda bemunyi agi. Sapa meh mensia ke enggau aku pulai tu. Kada ka amat anak mensia tu tau ulih ngumbai ikan. Pia ko anak ati tudah dungga tai enda berani gia betanya ngagai siku nya. Aa lalu nyau seduai pulai tak ditusuk ngena wi. Ngena rutan nya lah. Ba bisi ga tumbuh sebelah tebing dipendai dia. Bisi sedepa bala wan di tusuk ikan nya pemanjai da. Nyadi tudah dungga tu ngema menya ngesan da ari mua lalu tudah ranggau ari kemudi entudi lalu pulai duai ke rumah nya kin. Oh. Iya melebuh seduai ke datai di tengah laman sida dunggat empu di menua Bukit Kepayang. Nya mah. Nyau chapuh orang rumah panjai meda seduai iya. Pia ke meda ikan ke ulih seduai ngumbai. Bisi iya. Ini tuai orang siku. Nyadi iya tu tadi. Baru pulai ari baru rumah. Laban ke ngambi lungga labuh deh. Udah kena iya ngerawat rutan meh nya kini. Kena iya beranyam. Deh ruai. Ya dulu nemu dulu ngerara nyu manjung iya. Apau. Nya ya igat dungai datai. Ni kitai ke rumah. Uji peda kita. Utai ke dibai igat nya. Bisi anak temuai mega enggau. Nadai nemu mesai ikan. Ya ga mayuh. Pia ku iya. Ko nya murah rumah panjai. Tak sebibat ah. Nyau beganyang asai rumah panjai. Laban ke belanda ke ujung tanju. Meda utai ke dirara ini tuai re nya. Ama lia sida ke tengah laman ke tanah nya. Endang sigi amat. Nyau ngapu sida ah. Meda pemayuh ikan iya ga besai magang. Tang nadai mit ari pah pemesai ikan dia. Nyadi meh nya mega tudah indai dunggat enggau apai dunggat tu ngena ga seduai benung di ruai ga nyadi apai dunggat tu benung ngelalin bubu tudah indai dunggat tu baru nyangat bemban iya endang beranyam. Ninga ini tuai tadi ke madah ke Bisi dunggat udah datai ika bepadah meh nya kediri dunggat aja ngelama tu. Mai ikan lalu mai temuai. Lalu berumban seduai nya melaki bini meda anak seduai. Ooh. Nama agi da ko ensera bala wai menyedi. Tak dianchau kindai dunggat enggau pai dunggat tikai perampan di ruai sida. Lalu dibai ke sengkalan tadi. Lalu meruti lalu bebagi ke ikan tak genap orang rumah panjai satu lebih pintu bala wai ko ensera. Ampit magang ah. Ni ke bebagi ke telu ikan tengadak menya dia. Bebagi ke perut ikan bukai. Besai ikan deh nya. Oh nya mah gaga amat murah rumah panjai. Lama amat enda makai ikan ngemesai tu pia ko sida bejaku pangan diri. Kelebih agi bala sida ke indu-indu dara. Enggai enda jauh tang nguji mah. Ngenyemak kediri empu ngagai tudah ranggau. Iya ke benung kisuk betetak ke ikan ngambi chukup bagi genap magang ne sebaka ungkup pia jaku sama mayuh sama mimit menya. Bisi mega betelai. Wai. Manah amat eh gamal anak temuai ke dibai. Dunggat nya neh. Pia ku sida. Au ah. Nya meh ku aku ai. Arap ke bisi mengayap kitai malam tu. Semalam dua pama mah. Pia ku sida ke indu. Ii dibuah sebut bala wang nyadi neh. Ti meda utai ke manah baka kitai ke lelaki tu mah. Amat unggal pia ku bala nyadi kitai ke lelaki. Sida ke indu iih ngumba kediri baka ke nemu ati kitai pia sida ke indu. Sigi baka iya. Au nyau malu tudah ranggau tu laban ke nemu diri ditengkila tak dikemata ke bala sida ke indu indu dara. Ukai meh mimit indu dara sida di Rumah panjai di Bukit Kepayang nya dia bala orang nyadi. Iya ga meruan magang gamal tak jelan iya deh. Aa udah ke bebagi ikan tadi sama pulai ke bilik, bilik diri empu magang ga bala sida nya dia. Ranggau lalu di ulu ke Dunggat mega tama ke bilik sida iya empu. Datai di bilik tadi Lalu dinah kindai dunggat makai tudah ranggau laban jauh udah pejalai pia ku iya. Udah ke makai tadi lalu berandau mega baka kitai ke nunga temuai mah bala wai nyadi. Lalu dinah ke sarang nginsap sirih enggau pinang mega. Nyadi lebuh sida ke berandau seraya ke nanya ke penatai tudah ranggau tu Dinga enda lama udah nya. Bisi orang natuk pintu. Au di ruai nya dia. Oh bisi dia nuan tuai. Apai dunggai. Aku tu ah. Nama aku bisi ninga sida endu madah Igat dunggat nya bisi mai temuai datai. Pia ku nyawa orang. Au tuai. Bisi ah tama nuan. Tu kami benung berandau baru udah tembu ngintu diri. Pia ku apai dunggat. Nyaut au nimbal jaku orang ke nanya tadi. Ah lalu tama orang nya. Peda apai tuai orang. Jadi ragu meh lebat amat bala wai nyadi. Oh. Mening ngagai selangkuk tubuh tegap tinggi sereta kering. Nyawa biasa. Serap tubuh iya. Laban pantang tak begenarau. Peda lalu duduk dia ngimbai apai Dunggat tadi nunga ranggau enggau Dunggat empu. Nya igat. Tu mah tuai rumah kami ditu. Lalu iya mega ketuai kayau kami ditu. Tu mah dikumbai kami tuai rumah mapan. Iya tu mah empu pengawa ke bepadah. Nyentuk ke igat aku tu. Nyau datai sangkai ba menua kita din igat. Pia ko apai Dunggat madah ke Ranggau. Lalu betabi jari ga Ranggau tu enggau ti rumah mapan ne. Eka megai ngempung menua Bukit Kepayang dia. Nyadi iya baru betemu tua lalu pia mega aku tu baru rembus ga ke menua kita kitu. Semina aku tu aja maya nguji deh nyaup nuan engka tak bisi nasib deka nyelam reta pesaka enggau pengeraja nuan ke udah dibai perau karam lebuh kita ke pulai ngayau. Pia ku orang enggau. Tuchum tudah tuai rumah mapan tu lebuh ke ninga jaku orang enggau munyi nya. Au ngena endan meh nya digat. Sigi bisi orang ke dikandal ke aku deh ngelama tu. Tu nya udah datai nuan. Tu pun udah chukup manah. Arap ke mujur migat. Nyadi aku tu enggai enda nanya nuan. Sapa nuan tu digat? Anak sapa lalu ari ni ga asal penatai nuan? Pia ko terumah mapan nanya Ranggau. Au nya meh aya a nyadi aku tu benama Ranggau anak Merai datai ari menua Emperan Kelindang. Pia ko Ranggau enda nyebut nama apai iya Bujang Juak Tesiak Temaga bala wai nyadi. Au. Iya mega nadai nyebut seleka mukut mega senentang purih iya. Anak sapa iya ke bendar. Setengah anak bunsu ikan juak, setengah anak mensia. Enda nyebut nya semina madah ke anak merai. Ah berandau sida di bilik tu ah apai dunggat nyedia deh. Mayuh macham utai dikenang nyau silik ke utai di sara ke. Ba ujung randau sida dia deh terumah mapan lalu ngeletak ke timpuh. Ngagai Ranggau. Iya nya. Pegila mah. Iya. deka nguluka Ranggau tu nyelam lubuk ai kalai perau kayau sida karam. Igat. Belelak dulu ga nuan sehari tu nyadi tumu pagi pegila udah tampa tanah. Aku mah ngulu ke nuan. Lalu bisi mega kami serumah ke bukai ga dibai aku nguji nyelam utai aku ke nyau nya. Lalu mega igat aku enda sigi udah besemaya. Enti sema nuan ulih teselam ulih tegiga lalu ngemai Pengeraja aku ke tengelam dalam ai nya din, aku enda sigi deka meri nuan. Bagi dua meh nya igat. Enda aku bula. Pia ku terumah mapan madah ke ranggau bala wai nyadi. Nadai jaku bukai ga aku tu aya, tak pemai nuan ke ba aku tu ngetai diri kitu. Tang anang ga nuan arap endar aya laban aku pernah nemu enti bisi nasib. Ulih aku menya ne. Tang ni nangka ulih aku gaya nguji ngiga nguji ngemai datai ke temu datai ke ulih bai. Pia ko Ranggau udah nya nimbal jaku tuai rumah mapan bala wai nyadi. Nya. Ulih Ranggau tau ke enda kini. Pengeraja tuai rumah mapan ketuai kayau sida di Bukit Kepayang nya bala wai nyadi. Lebuh iya ke nyelam ba lubuk. Pegila kitai deka nemu au. Laban ensera kitai tu mega kira ke dilengka ke dulu meh malam tu. Au baka ke lemai tu. Nya. Nya bebalut. Ka enda salah utai sebut. Sigi munyi iya. Ba iya. Laban ensera kitai tu sigi nadai ditulis aku tang disebut aku pia aja meh nitih ke runding aku. Arap ka nyadi didinga kitai meh au. Tang enti sema ensera kitai tu, asai ke ukai ninga ensera kini tauka chara jaku ke bisi dikena aku lebuh aku ke nyerita kitai nentu manah tauka nentu ka nyadi didinga anang ngemana kia ke ba aku tadi. Endang suah madah, aku endang nembiak rebak baru enda nguji neleba diri empu belajar nguji betusi ke ensera nengkebang mega. Ensera enggau jita kitai Iban tu. Baka nya iya. Nadai salah. Bala kitai ke landik tau madah agi aku beri komen di di baruh video tu au. Nya ke deka aku enti sema kita tadi bisi komen au madah kebuah runding kini tauka nguji merambu aku meri nuan tajuk tu unggal. Igat uchu menyadi pia kita nuan ngaga ke ensera ulih au nadai salah aku nguji nengkebang ngaga ensera nya ke deka aku kitai tu tadi taja pun kitai enda berandau betemu mua enggau pangan diri ngelama tu empai ngelala pangan tang enti sema kita komen ditu aku ulih nyaut ka baka nya ba youtube tu ku aku dia kitai berandau bala wang jadi nadai salah au nya mah. Semina nya aja mah baka ke lemai tu bala wai nyadi laban runding tu nantu terang pia mega. Nya tu nan tu nyamai isi ke bendar iya aku tu. Tang keti ku enggau lemai kemari aku udah semaya deka nunga kita duduk di ruai tang nya mah nantu nyamai isi runding pen nya enda gentu terang nya alai lemai tu aku merindang kitai. Tang anai irau enggau naka ulih aku merindang sereta nengkebang ensera enggau jerita kitai Iban ngagai bala kitai semua. Arap ke teperindang bala wai nyadi tau share mega link ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala kitai tadi. Sama bala ampit ninga ensera tu dah laban bisi mega ensera ke bukai. Eka udah tembu di tusi aku di tengkebang aku ba channel youtube enda temai tu. Mayuh udah baka ensera Bujang Burak Betering Sapit Bunsu Babi deh. Ensera Ungking Anak Bunsu Tilan Busu ikan tilan, ensera dera sembok lalis, antu menya au, antu indu. Udah nya tadi, bisi mega ensera ke bukai baka ensera manggai jadi enggau bunsu sawa, ensera sabak malam cerita antu nya. Jerita Iban mega bisi, cerita amat nyadi mega bisi. Cerepin Iban mega baka temuai malam, cerita antu mega, puni rapas, udah nya tadi. Pengibun Kampung Remaung, Danjan Nujah Darung Seput Pemunchi, Bunsu Mayas. Bisi mega cerita jenaka Iban. Tak pemilih kita ni kerindu didinga nya ga bala wai nyadi nadai mansal aku. Asal mah kitai tadi ulih teperindang tiap lemai ba channel youtube enda temai tu au. Au nya aja. Enti kitai ka betemu baru begulai baru kena ke lemai pegila. Lalu aku mega deka madah lemai pegila. Ba tusun ke penudi, ensera Ranggau jadi enggau Bunsu Baya. Au. Lalu pegila mega kitai deka nemu ulih Ranggau tau kena kini pengeraja ketuai kayau sida di Bukit Kepayang din, Tuai Rumah Mapan enggau pegila mega kitai deka ngena. Ika lama udah dianti pelaba ka aku au. Bisi Bunsu Baya ngibun tauka nguan pengeraja nya udah ke karam dibai perau. Lalu pegila mega kitai deka nemu tudah Ranggau endang sigi deka bebalas temu iya orang sapa ke udah munuh udah bedengah bala sida aki iya ke datai ari menua Ulak Raja Ikan di menua Bunsu Juak ke dikumbai orang menua Kebung Begenilung. Au nya manah ensera kitai pegila ba tusun ke penudi. Au udah ambis ensera nya. Ensera Ranggau enggau Bunsu Baya kitai tu, aku deka ngeluarka siti da agi tampung ensera kitai tu au ensera Bujang Juak Tisik Temaga. Ngenang anak indu tauka sapit Ranggau tu, anak indu Bujang Juak Tisik Temaga enggau Merai dah, eka benama Berdai. Aku ulih meri kita penama ensera nya laban udah tembu ensera nya pegila alusa aku deka ngeluarka ba tusung terubah iya nya ensera Berdai Dara Ulak Mulai. Ha, enda ningat bala wai nyadi subscribe tauka langgan channel youtube enda temai tu baru au. Nyau ituk ga munyi ku tu madah. Tang nya mah empa pengibuh aku, pengasih aku ngagai bala kitai ke rindu ninga ka ensera enggau jita kitai Iban. Ti sema kita udah subscribe tauka langgan channel youtube tu, kita sigi ulih ninga ka ensera deka bisi dikeluar ka aku belama. Au nya aja, meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga.